Итак, ладно, все. Большой перерыв окончен. Давайте продолжим. Привет, привет всем, кто только подошел. Итак. Ну что ж, давайте познакомимся с Иулой поближе, пройдя ее, собственно, личное задание. Вперед. Надеюсь, у вас там слышно, видно нормально. Так. Фуму, после сюжетного квеста посмотрим, сколько он займет. Так. Покажи камушек для правильного ракурса. Камушек, ты имеешь в виду вот этот? Такой. А, это ты спрашиваешь? Ну, покажи, скинь в чате. Так, ладно, погнали. Ну, вообще, да. Ну тогда редиска давай потом. Да я что-то не понял, они что, новую руду завезли какую-то? Разве? Посмотрим. А. Ладно, давай потом, если ты все еще будешь после сюжетного квеста. Эй, Йокиши, изогащий токоро ките курете, канша суру. Темиджикани ханасо. Кишидан кара кими ни ару токушу на ниму о ирай штай. Рыцарь. Рыцари, как обычно, заняты. Узнаю действующего магистра Джин. А, сайкинва самазама на котока окитейте. Ваташи о вкумета мондо но кишидан зэйн га иттоки мо ки о юрумераре най жокио да. Джитва коко сайкин, Лоуренске но нинген га фадюи то фкаку цунагатте иру то но хоукоку о кишидан ин кара таксан укете иру нда. Мата фадюи ка ё! Демо... ローレンス家ってどんな奴らなんだ?過去のモンドには旧貴族によって支配されていた暗黒の時代があった。高等の王から取り戻した自由に再び稼がかけられ、それにより奴隷制度に拍車がかかったんだ。初代ダンディライオン騎士、バネッサ様が革命を起こし、旧貴族の支配を覆した。そして、セピロス騎士団を立ち上げ、 今のモンドへと変わった。その家中にあったローレンス家こそがモンドに苦しみを与えた旧貴族だ。ああ、おいら分かったぞ。悪者の末裔がファデュイと一緒になってまた悪巧みをしてるんだな。今はまだ疑惑の段階だ。確かな証拠はない。今日君たちに来てもらったのは Почему именно я? Звучит как дело. Я рыцаря ордена. Сорева, кью кизок то кишидан ва како тектай канкей ни атте на. Кишидан ва нагай ненгетсу о какете соухоу но ацреки о кайшоу шиоу то штан да га кизок но мацуэ ва имада кишидан о текши ште иру. 私たちがどんな態度で彼らに接しようとも、いい結果にはならないだろう。調査という名目で押し入ることは可能だが、もしこちらの早とちりであれば、また彼らに不信感を募らせてしまうかもしれない。そうなれば、今までの努力も水の泡となる。
君は騎士団の中でも最も適任なんだ。Ну, Ниблер, потому что именно, собственно, рыцари приструнили аристократов, в частности, главную семью, которая, скажем так, держала всех в страхе в свое время. その身分を強調する必要はない。君は遠くから旅をしてここへ来た旅人だ。この町の多数派ではない。であれば、そこからローレンス家のあの貴族と共通の話題を探すこともできるかもしれない。彼と友好な関係を築けばファデュイとの一件も探れるだろう。さすが神団長、隅々まで考えが行き届いてるな。そんなことないさ。ただ外交問題で蓄積してきた経験を生かしただけだ。Ну, Ниблер, как бы это ни звучало, но да. Вот когда ты сравнил это таким образом, действительно в этом что-то есть. その ローレンス家の人間はシューベルトという。最近はモンド北側の城壁付近をうろついているらしい。とっつきにくい性格のようだが、きちんと向き合って話せば問題ないだろう。Я этим займусь.Надеюсь, все пройдет гладко. 協力感謝する。何か問題があれば、できる限りのサポートはさせてくれ。いい。Ну, по идее, я... Була здесь не должна быть сейчас, но ладно.Концентрат, да, если бы был третий вариант, то он таким бы и был. Так, а вот и наш клиент.誰だ貴様は。あ、こんにちは。オイラたちは。こんにちは。Привет. Что не так? Понятно, что не так. こんにちはだと？私の聞き間違いか？軽々しく挨拶をしてくるなど軽薄で無礼であるぞ。私を知らないとは無知な外来者か。私はシューベルト・ローレンス、正真正銘貴族の末裔である。私に話しかけたいのなら言葉を選んだ方がいい。そのような程度の低い言葉は聞くに耐えん。ステパンで、さあ分かったらさっさと片膝をついて謝罪の言葉と自己紹介でもしたらどうなんだ。それが礼儀というものだろう。え、そんな礼儀聞いたことないぞ。皆がそれをわきまえていた時代はそのような礼儀作法など基本中の基本、常識だったのだ。貴族に対し無礼を働いた場合、少なくとも鞭打ちの刑に処されていた。それが今はどうだ。規則は廃れ、礼儀作法も忘れ去られた。腐敗しきって見るに耐えない。Это слишком утомительно. Неудивительно, что аристократы пали. 何？旧貴族の尊厳を疑っているのか？教えてやろう。ローレンス家は確かに没落したものの、我ら末裔は今もなお栄光を取り戻す機会を伺っている。周りの人間が規則に従わないからこそ、私が貴族の高貴さと礼儀作法を主張し続けなければならない。なぜなら生まれた時点で格が違うのだから。Я даже слова не успела сказать。もういい。貴様の言動にはうんざりだ。凡人に話すことなどない。 Привет, Джифлей. Да нос ему сломает. それに
貴様に礼儀を教えてやる義理もないしな。まだ大事な用事があるんだ。失礼する。ジン団長からしたら、あれがとっつきにくいで済むレベルなのか。まあ、とりあえず一旦戻って相談しよう。Наверное, хорошо, что в конечном итоге рыцари победили. Учитывая, как он ведет себя. Да, но... Хорошие у нее ляжки. О, давненько не видел ее. Масака, конна токоро де ау нанте кигу да не. Ватаси... Оле? Соно хёжо. Нанка ия на кото демо атта? Джин данчо кара ирай во уке тан да кедо. Сиппай ста камо сире най. Долгая история. Это не наша вина. Дайжобу! Кини ши най де. Сиппай нанте йоку ару кото да йо. Ватаси да тте... 毎回有力な情報を探せるわけじゃないし、だから元気出して。 Спасибо тебе。 そうだ、私も手伝うよ。一体何が起きたの？ジン団長からシューベルト・ローレンスっていう人と友好関係を築いてくれって頼まれたんだけど、でもいざ会ってみたらすごく変わった性格をしてて、まともに話すら聞いてもらえなかったんだ。あ、私その人知ってるよ。きっと礼儀知らずって言われたんでしょう。Так ты все слышала? Похоже, ты тоже с этим сталкивалась。私も何回も言われたよ。ローレンス家の人はそういうことにこだわるから。え、みんなそうなのか。貴族は貴族なりの矜持を持つべきだっていうのが彼らの考えだね。まあ言ってる意味はわかるけど、この時代を生きる人じゃないって感じがするかな。でも中にはそうじゃない人もいるんだよ。例えば私の友達のエウルワとか。友達？そう、彼女はローレンス家の人間だけど、同時に騎士団の第四小隊の隊長でもあるんだ。Странно, обычно в японском для обозначения товарища используется накама слово, а не томодачи. Томодачи — это близкий друг. А накама — это может быть как раз-таки товарищ, кто-то, с кем ты имеешь, занимаешься общим делом. Ладно.Но магистр Джин сказала, что рыцари для Лоренсов враги. Как мог член клана Лоренсов вступить в Орден? Эйруа – это особенно. Она – человек, который не отличается от своих мыслей, и действует по своим мыслям. Она – человек, который не отличается от своих мыслей. О!でも彼女もローレンス家の人間との付き合い方をちゃんと理解してるからね。会ってみれば私が言ったことがわかると思うよ。でもそのエウルアっていう人がローレンス家の人間なら、どうしてジン団長はエウルアじゃなくてオイラたちに頼んだんだろう。ニブルノだ。それは一言では説明できないかな。簡単に言うと、エウルアが騎士団に入ったことで一族からあまりよく見られてないみたい。彼らからしたらエウルアは敵に寝返った裏切り者なのかも。Она действительно с характером. Наверное, их можно понять. でも彼女は親しみやすい性格だから、困ってることを伝えたらきっとシューベルトさんと打ち解ける方法を教えてくれるはずだよ。Нелегко общаться, но сейчас узнаем. Точка, Асо. Бонфу Санчи на хуэ мимовари не дета кара. Соку не икеба, каножо не аэру то умау.
まさか騎士団にそんな人がいたなんて。ローレンス家の礼儀作法を教わるなら、ローレンス家の人間を探すのが手っ取り早いだろうな。よ、можно телепортироваться。Дайте я переключусь на другого персонажа, а то две Иулы будет как-то странно, наверное. Опа. Так, что здесь происходит? И походу весело. Ничего себе дамаг, это без прокачки артефактов. Красиво. 手際がいいわね。彼らは私が長いこと目をつけていた標的なのに。手柄を横取りにされた感じだわ。これが早い者勝ちというものかしら。まったく、この恨み覚えておくわ。Оператор, вижу, берет хорошие ракурсы. Погоди, возмездие. そうよ。ここの異変に気づいて急いで駆けつけてきたのに。君がファデュイを追い詰めてるんだもの。手柄を逃した上に私が加勢していなかったら全く無関係の人間になり下がってたところじゃない。でも怪我がなくてよかったわ。こんな大勢のファデュイと戦うのは大変だったでしょ。Я привыкла сражаться с Батуи. Я хорошо сражаюсь.何言ってるかあんまわかんないけど、オイラたちのことは心配してくれてるんだよな。ありがとう。は？どうして憎むべき相手を心配しなきゃいけないの？でもさっき怪我がなくてよかったわって。あれはもし君たちが怪我をしていたら手柄を横取りされただけじゃなく、私がモンド城まで君たちを運んであげなきゃいけなかったでしょ。そんなことまでさせられた日には屈辱で君を敵として見ていたところよ。そういう意味だったのかよ。で、エオラ。ええ、そうよ。やっぱりなんだかおかしいと思ったんだ。まあ話が通じないとまではいかないけど。初対面の人に対しておかしいだなんて、貴族どころか普通の人から見ても無礼だと思うけれど。それよりもどうして私の名前を知っているの？だわいフォム。その礼儀のことと関係してるんだ。こいつはセピロス騎士団の栄誉騎士で、オイラたちはシューベルト・ローレンスっていう貴族を調査してるんだけど。でもその人は礼儀にすごくうるさくて全然話を聞いてくれないんだ。なるほど、あの人はそういう人なの。私の叔父よ。でもどうして彼の調査を？Он может иметь тайные связи с Патуи. なるほど。本当にいい度胸をしているのね。私の目の前で一族の悪口を言うなんて。また私の恨みを買いたいのかしら。違うぞ、
神団長の依頼なんだ。それにまだ容疑の段階だからな。Тебе не любопытно? Ты не волнуешься за дядю? Монду 城の人々にはローレンスケは悪者に見えるもの。そういう噂が出回ったっておかしくないわ。Не завидую. Я тоже хочу ее. Ну ладно, в другой раз. Сегодня и так хорошо пошло. 昔残酷な支配者だったらしいから、評判もかなり悪いよな。君もそんな風に考えていたのね。その言葉、忘れないわよ。え？そっちが先に行ってきたのに？面白いわ。初対面の人に3回もこんな感情を抱くなんて。こんなに面白い人と会ったのは久しぶりよ。Твое понимание интересного очень интересное. Почему ты выглядишь такой счастливой?私を訪ねたのはローレンス家の礼儀作法を学んで私の叔父と打ち解けるためよね。お、アンバーの紹介できたんだ。問題ないわ。今からでも教えてあげる。とりあえずモンド城へ戻りましょう。人がいるところの方が練習になるから。 Разве ты не собиралась нам мстить? Значит, ты не собираешься воспользоваться случаем, чтобы отомстить?それとこれとは別よ。代理団長の依頼やアンバーの紹介なら私も無視はできないわ。目には持ってるみたいだけど怒ってはないみたいだし、なんだかよくわからないな。まあおかしい人には散々会ったことあるし、いっか。Отомстил нам полностью. Ну да. Я тут кита ва не. Жа, сассоку, 1つ目の礼儀作法の授業に入るわよ。やっぱり確認しておかないと安心できない。 Насчет мести. Ты же не будешь действительно мстить нам, так? まだそのことを言っているの？君たちって私以上に気にするタイプなのね。 Ну, Ниблер, я думаю, тут что-то другое еще кроется. Тут чего-то нам не хватает. Что-то мы еще не знаем про нее. 安心して。恨みを覚えておくのとそれを返すのとはまた別よ。今はまだ復讐するような気分じゃないから。復讐も気分次第なのかよ。私は心の中に山ほどの恨みつらみを抱えているわ。復讐するにしてもしっかり順番通りにやっていかないと。君たちの番はいつになることやら。そんなにあるならオイラたちとのいざこざはなかったことにするのはどうだ？それはダメよ。考えが甘すぎるわ。私の手柄を横取りしたり悪者扱いしたり叔父を疑ったり、どれも恨むには十分な理由だと思わない？Она правда все запоминает. Она не шутила. そんなに心配しないでちょうだい。少なくとも調査の一件では何もしないから。私はそこら辺に関する区切りはしっかりできているつもり。もし叔父が何もやっていないのなら調査をしても何の問題もない。逆にもし本当に何かをやっているのなら罰を受けて当然。これが私の考え。納得した？Кажется, я начинаю понимать. Почему ты? よし。じゃあ授業に戻るわね。貴族は2つの礼儀作法を重視するの。それが言葉遣いと所作よ。まずは言葉遣いから。日常生活であろうとも貴族は独特な話し方をするの。おお、その独特な言葉遣いならオイラもうできるぞ。この恨み覚えておくわ。全然違うわ。それにおかしい。お前の真似をしたんだぞ。しかもおかしいって言っちゃった。
か、お前って普段一族の礼儀作法を守ってないのか。だって面倒じゃない。どれほど面倒かは今からやるお手本を見たら分かってくれると思うわ。うん、そうね、友達と挨拶する時の場面をやるわね。親愛なる友よ、夜明けの朝露とともに良い一日を。夜明けの、なんだ、うん、これは朝友達に会った時に使う言葉よ。それも身分が同じくらいの相手にね。朝露とは珍しくないもの、つまり友情は価値で測るべきではないという意味よ。また互いの交友は淡き水のようにという意味も含まれているわ。даже поздороваться с хорошим другом так сложно。もっと気をつけるべきなのは、この言葉を親友に言うと怒らせてしまうところね。え、でもさっき親愛なる友って言ってたような。確かに親愛なる友だけど、そうね、こう言ったらわかるかしら。この言葉はローレンス家では仲が良くも悪くもない友達に対して言う言葉なの。貴族はメンツを重んずるもの。普通の友達に仲が良くも悪くもない友達と明言してしまうより、親愛なる友と言った方がメンツを保てるのよ。だから本当に仲のいい友達に親愛なる友なんて言葉を使ったら、わざと疎外感を出しているのかと勘違いされるわ。Как сложно. Вы всегда так разговариваете. これはまだ第一歩よ。挨拶をした後が本番。ストップストップ、もう十分だから。誰か他の人を相手に貴族との交流のお手本を見せてくれよ。それは分かった、いいわよ、私についてきなさい。適当に誰か見つけて話してみるわ。ここの歌は知恵に満ちている。Надо говорить как Дива. Дива же был аристократом. Кстати, да. Блин, может реально Джо-Джо пересмотреть? Давай, Витамир, спокойной ночи. Анта, Лоренске на Эврюа, даро? Нанка, я на юканга сурен дага. Себашки моно ё, шибаши тачидомару га ии. Коуки нару Лоренске から大切な話がある。厳粛にひざまずき、なんだっけ、あ、そうだった。最上位の誠意をもってして貴族の栄光を受け入れよ。あ、хотя да, стоп, Дио же установили. Это... ЕГЭ был, да? 突然意味のわからないことを言い出して。Но все равно, по сути, стал аристократом, я понимаю, в конечном итоге.Блин, надо реально пересмотреть первый сезон, я уже все забыл. Матте, кою жокио нната токи, какун дева доуширо те аттакке? Арасой га окита токи, ичизоку но мейсей то сонген о сайюсен сбеки. Со-со, коре да ва. Шомин тоште мондо ни сей о тама атта кото, кейи о харау беки да га, ика ни сте соно йоуна заре гото? ローレンス家の人間はみんな頭がおかしいのか。ローレンスが支配する時代はもう終わったんだ。何をしようと知ったことじゃない、どっか行ってくれ。Ты не так понял. Она показывает мне пример. だとしてもだ、何をしようと俺は関わり合いたくない。ローレンス、それと一つ忠告だ、モンドにいるのならローレンス家の人間にはあまり近づかない方がいい。他に用がないのなら俺はもう行く。このまま好き放題言われたら俺の堪忍袋の尾も切れそうだ。ちょっと待ってよ、もう覚えてなさい。ローレンスだからってそこまで
言わなくても。Но перевод с японского фразы Яулы, который был только что, как-то покрасивее звучит. Эй, постой ты! Я тебя запомню. Дайзобу. Дайтай юзоуа стета кара. Тексте было русском. Хокано хито а тате мимашо. И тут должна была всплыть где-нибудь в правом или левом углу маленькая надпись. Яула запомнила. Шоусуй суре моно ё. Коуки нару Лоуренске кара тайсетсна ханаши га ару. Так, Виктор, понятно. Я уже совсем забыл про это. Геншику ни хизамазуки. Сайжоуи но сэйи о мотте ште. Кизоку но эйко о укеиле ё. Оре? Доусте ханно га най но? 礼儀作法ではこれを言った後に相手が片膝をつけるのを待ってそれから背筋を伸ばして見下ろしながら次の言葉を言うってあるのにあそうだ極力相手を見つめることはせず地位の差を強調するんだったいけない私ずっと見ていたわまあいいわ面倒だし膝をつかなくても結構よこのまま次の言葉を言うからここはまず無礼者を挟んだ方がいいかしら俺に構うな喧嘩でも売ってんのかローレンス家の人間に言うことは何もないえまたそれかパカシトニブラッパホージャパクニッコンフリクトンパジャルイNam stoit prekratit. そうね。どうやらこちらの言葉に耳を貸す気はないみたい。一人であれこれ言っても意味はないから、他の人を探しましょう。でも、私に無礼を働いたこと、忘れないわ。覚えてなさい。И опять я тебе запомнила. Запомню. Да.キンクなるものよもうやめてくれさっきまでのも全部聞こえてたよ無駄な時間を使わせないでくれ俺もみんなと同じ意見だ何も言うことはないまったくこんな雰囲気だってのにまだ気づかないのか落ち着いて悪気はないんだもちろん彼女がセピロス騎士なのは知ってる騎士団も見誤ることはないだろうしかしローレンスという名前だけは何があっても消えない傷なんだそのローレンスの末裔が今もなおモンドを支配し旧貴族の制度を奪還しようと企んでいる誰もが知っていることだそんな状況の中一族の話し方を隠そうともせず見せつけるなんて我々一般人をバカにしているとしか思えない君の言うこともうん一理あるわねでもこのような扱いを受けたこと忘れないからなんだやるってのか言っておくが腕っぷしじゃ勝てなくても騎士団に報告することくらいはできるからな давайте на этом закончим давайте каждый сделает шаг назад すまないでも彼女にもこっちの考えを理解してもらいたかったんだそれとこれ以上不快な思いをしたくないならこんなことはさっさとやめた方がいいそう分かったわ彼のことは放っておいていきましょうはあ大丈夫いつものことよ他を当たりましょうおいおいもう十分だぞひとまずやめようお手本を見せろとか言ったオイラが悪かったよみんながローレンス家の人間に対してそんな風に思ってたなんて知らなかったんだ仕方ないのよ有名な悪者だもの3歳の子供だってあの話を知っているくらいなんだから当たりがきついのも当然よ И все же ты принимаешь все это с улыбкой и начинаю тебе симпатизировать.
心配しないで。普段はセピロス騎士として扱われているから、多少なりとも会話はできているわ。今日は貴族の話し方をしたからあんな反応になったんでしょ。私を信じて、本当に大丈夫だから。多少なりともって、普段も似たような態度を取られることあるのか。あんな態度良くないと思うけど。仕方ないの。過ちを犯した人はこうなるのが定め、罪人は罰せられるのがこの世の道理。でも大きな過ちを犯して償いきれない場合は、町と風には記憶があるの。償うべき罪は代々伝承していく。今は私の肩にかかっているというわけ。身をもって償った一族の先祖たちと比べたら、日常生活を送る資格がある私は十分満たされているわ。Значит, ты заранее знала, что мы столкнемся с такими проблемами. それなのに、オイラたちにお手本を見せてくれたのか。そう言われるとそうね。このことはしっかり覚えておくわ。いつかまとめて清算させてもらうから。さ、これ以上の詮索はなしにしましょう。私が、でもさっきのやりとりじゃあまり勉強にはならなかったわね。結局また他の人を探さなきゃ。いいよ、こいつは頭がいい旅人なんだ。旅で遭遇した様々な仕掛けを解いてきたんだぞ。さっきので十分学べてるはずだ。そうだよな。Да, думаю, мне все понятно. Я все же не уверена. 本番の時にどうにかごまかせばいけるって。もうこれ以上、エウルアを他の人と口論させるのはやめよう。なるほど。分かったのならいいわ。これで半分はもうマスターしたわね。言葉遣いに関しては、貴族の美学に由来するもの。つまり感性によるものね。しかし所作に関しては何度も特訓することが必要不可欠。これに関しては効率のいい特訓方法があるから、ドラゴンスパインに行きましょう。パクナイレドラコニフリビエトコルテ。На самом деле, как-то, не знаю, мне жалко ее. О, привет, сестра. Кисок, ну, токун, ты, кунна, какоку, на канкио, но накады, я румун, на нука. Кисок, ну, шоса, у манабу, даме, нива.その中にある優雅さを身につける必要があるの。どんな劣悪な環境でもね。例えばここから先を見ると、とても険しい山道があるでしょ。もしきちんと教養のある貴族であれば、葉が体に触れることなく優雅にここを通ることができるわ。それはもう貴族じゃなくて経験豊富な冒険者だろう。でもこれなら貴族の言葉遣いを学ぶ時よりかは、お前の経験が役に立つんじゃないか。Да, я к такому привыкла. Это кажется проще, чем предыдущая тренировка. おいらもそう思ったぞ。楽勝だな。自信があるみたいね。では始めましょう。優雅さを保つことに専念してね。吹き飛ばされたりするとみっともないから。Ой. Хаяк! Я! Соре! Эй! Мамэ, кинасай! Йоп! Хаяк! Так, а эту стенку можно разбить? Можно. В смысле, нельзя так? Я думал, лука можно будет. Соре!
上出来じゃない。私の予想よりずっといいわよ。ニブラー、おご、トゥニブラー、ジフレイム、おごすぱり、это было бы жестко。あと少しで当たってたぞ。足でまといにならなくてよかったぜ。これでオイラたちも立派な貴族になれたんだな。いいえ、まだ始まりに過ぎないわ。さっき経験したのは一番簡単なケース。実戦ではあんな風に立ち止まって分析する機会なんてない。見て、前方に魔物を引き寄せる地脈沈積があるわね。激しい戦いの中で冷静に戦況を判断してこそ真に優雅と言えるわ。Вот так ты обычно тренируешься. Неудивительно, что ты в прекрасной форме. 小さい頃から家族のしつけが厳しかったのよ。さあ、行きましょう。おう、ステパン。Слишком поздно. Я увидел твой ответ. Взял бы второй вариант. Ладно, в следующий раз подожду побольше.この地脈沈積ね、起動して。吹き飛ばされたり凍らされたりしないでね。優雅じゃなくなるから。行ってらっしゃい。さあ、お、行こう。走行のオン、粉々よ。よっ、はい、それ、よっ、やったわね。君がこんなに優秀だと思わなかったわ。ブレナ、она неплохо играется。雪山という環境下でも思い通りに行動できるなんて、私でも君のようにはできないかな。これならもう私から教えられることはないかも。さっき言っただろ、こいつは冒険に関してはすごく得意だって。ヒヒヒ、これでオイラたちも合格ってことだよな。早くここを離れようぜ。オイラもう凍え死にそうだぞ。待って、私が褒めたのは彼女よ。君に関してはまだまだ特訓が足りないわ。オイラも特訓対象だったのかよ。ええ、そうよ。特訓の時君だけそこら辺をうろうろと飛び回ったりして全く優雅じゃなかったわ。私の教えをちゃんと聞いてなかったんじゃない？ Может, здесь просто слишком холодно? Может, у Паймон просто такой стиль? Да уж. Или Паймона. Что бы взять-то? Подожду чуть больше. Кто-то в чате напишет варианты.そんなことないぞ。オイラはずっとお前の身の安全に注意を払ってたんだ。どんな理由であれ、私の話を聞き流したことについては忘れないから。はあ、まったく。これを飲みなさい。なんだこれ。もしかしてオイラに毒を？違うわ、ホットミルクよ。凍え死にそうなんでしょ。温かいミルクでも飲んで体を温めなさい。теплого молочка с какао。おお、ありがとう。でもさっきは恨めしそうに忘れないって。だからこそこんな心配をしているんじゃない。私が復讐する前に凍え死なれたら困るでしょ。だから小さいの、死なないでよね。やっぱり変な人だぞ。Спасибо, что заботишься о Паймон. Ты странная.
Ну, даже не знаю, какой вариант лучше будет. Я, скорее всего, ни на что это не повлияет. Но все равно. Ну, как обычно, чуть подольше. В чатике. Варианты. Ну, погнали к Саре. いい眺めね。高いところに登れば敵の位置が一目瞭然だわ。Чифлейм, учитывая, что я это запомню не в скобках, то это именно ты запомнишь, да? Я все правильно понял? О, касцена. Эйрува! Соре не Эйокси! Казалось. Амба! Мата атта на! Ойра тачи тэ, скузуку эн га ару ё на! 私もちょうど場外から戻ってきたばかりで、鹿狩りへご飯を食べに来たんだ。どういいわね。長いこと一緒にご飯を食べていなかったものね。さあ、君たちも座って。手土産のことは食べながら話しましょう。Ну чё, ребят, пора есть。追加で注文するものはありますか？私のおじは漬け野菜肉炒めが好物なの。後でおじに届けるから、これを一つテイクアウトでお願い。はい、わかりました。ただ、準備に少し時間がかかりますので、後ほどカウンターまで取りに来ていただけますでしょうか。ちょっと待って、この満足サラダってアンバーが注文したの？違いますよ。彼女が野菜を注文していなかったので、私からおまけとしてお出ししました。И там вообще больше слышно именно как раз таки Эула. 注文していないのに勝手に出すなんて。このことは忘れないから。こんなことまで覚えておくのかよ。もう初めて会ったわけじゃないんですし、私がこういう人なのは分かってますよね。では、私は漬け野菜肉炒めを準備してきます。ごゆっくり。はあ、まったくサラったら、いつかまとめて生産してあげるわ。でも、なんで漬け野菜肉炒めを手土産にしたんだ？そんな料理聞いたことないぞ。鹿狩りの裏メニューなのよ。おじみたいに常連客だけが知っているの。旧貴族にふさわしい味わいをしているわ。でも漬け野菜は酸味が強いから苦手な人も多くて、だんだんと誰も注文しなくなってね。エウルアに勧められて一回食べたことあるけど飲み込めなかった。だから私はあれを復讐肉炒めって呼んでるよ。私と好みが全然違うのね。意外だわ。でも思わぬところで復讐を果たせたみたいで嬉しいけど。Даже Эмбер избежал возмездия. 当然よ。彼女みたいに誰にでも借りを作る子なんて、モンド中探してもそういないわ。その冗談、普段なら大丈夫だけど、誤解されるから栄誉騎士の前ではやめてよ。エウルアはいつも恨みやら復讐やら言ってるけど、それは彼女の生き方なだけで、実際はそこまで気にしてないから。Ну вот, Ниблер, сейчас Эмбер произнесла Эура. Это так. Кинистейру, айо. Хаккирито обойтейру, ба. Мо, Амбаатара, хонто ни некраси. Хе-хе. Ойра ни мо вакатте кита зо. Эуру атте, джицуа танжун ни ии хито нанда атте. Ну, как и Паймон.優しくするなら、そんなにひねくれなくてもいいのに。小さいの、君は私みたいに
罪人として扱われたことないでしょ。それはそうだけど。だったら当然知らないはずよ。悪人が善人になるのはとても困難なの。私は善人になれないし、なるつもりもない。ちょっと、そんな深刻な感じにならないでよ。冗談だから。早く食べましょう。冷めてしまうわ。Приятного аппетита。Ребят, кому кусочек мяса? お腹いっぱい。サラさんのところでお会計してくるね。大丈夫よ。モラはもうお皿の下に置いたわ。直接お会計に行ったら、サラはきっとあのサラダ代を受け取らないだろうから。私の復讐に対する執着を見くびらないでほしいわね。そっさて、あとは私の叔父に会うだけね。彼は清泉町近くの山上に拠点を持っているから、普段はそこにいると思うわ。え、オイラはてっきり、エウルアも一緒に来るのかと思ったぞ。それは少し都合が悪いかな。私がいない方が順調に行くと思うわ。そうだ、さらにお願いしたテイクアウトを忘れないでね。私も引き続き野外調査をしてくるから、またね。え、またね。君たちって本当に面白いわ。Ну, надеюсь, мы очень скоро встретимся. А, стоп, надо взять. Аса. Хай, кочера га зуке асай нику итаме дес. Ажи га очинай ё, ацэй учи ни табэру кото о сэсэмэ шимасу. Моши, Эйруа-сан ни нанька хэнна кото о иварэта но нара, амари ки ни шинайдэ кудасай. Каножо, джицуа тотэмо ясаши и хито дэсу кара. На, кикитай кото го арун да кедо...エウルアがモンド城の人に話しかけたとき、みんな彼女のことを悪く言ってたんだけど。でも、さっきのエウルアとアンバー、それに、サラとは仲が良さそうだし。ローレンスという姓は、モンドの人にとっては、拭いきれない重い意味があります。一度でもこの姓を認識してしまえば、皆さん、エウルアではなく、ローレンスとしか見なくなるのです。ですので、エウルアさんが何をしようとも有罪になり、何をやっても無意味なのです。Так вот оно что. Так вот что она имела в виду, когда сказала, что злодею очень трудно стать хорошим. じゃあ、どうしてサラはエウルアに対して他の人と違う考えを持ってるんだ？彼女がセピロスキ師団に入った時、それはもう大騒動になったんです。大勢の人が彼女の入団撤回を騎士団に求める署名活動を行ったほどでした。一方でローレンス家の方からも一族の人たちが騎士団へと押しかけ、エウルアさんに説明を求めました。うわ、両方怒ってたんだな。はい、エウルワさんがどれほどの覚悟と決心を持っていたかが伺えます。幸いにも大団長ファルカさん、そして騎士団の他の人たちも確固たる意志で入団を迎えていたため、事態は収束しました。しかし一般人から見れば彼女は騎士団の汚点であり、ローレンス家の人から見れば彼女は一族の災いでしょう。しかし彼女はただ黙々と騎士の責務を全うし、人々を助けています。私も彼女に助けられた一人なんです。エウルアさんはみんなから理解と関心を得るべき人だと思います。少なくとも公正な扱いを受けるべきです。Хорошо, что ты её понимаешь. Хотелось бы, чтобы таких людей было больше. はい、その日がやってくることを信じています。この一件が片付いたらもう一度エウルアと話してみるよ。今ならどう彼女と接していいか分かる気がする。それは良かったです。口に出さないでしょうが、きっと彼女もすごく喜ぶはずです。では行ってらっしゃい。また来てくださいね。
Обязательно зайдем. На Дейлики, в частности. Неплохо тут уселся. Тенто а боро-боро да кедо, сугоку риппана. Какой стул еще потащил с собой? Коре мо кидоку но кодавари на хитоцу нано ка? Мата кисама тачи ка. Шицкой зо. Мы слышали о великодушии аристократов. Пожалуйста, позвольте вашему покорному слуге обратиться к вам. Скану кото? Варуку най. Всавашии котоба да. Ии даро. Ватаси мо кокоро га семай ваке дева най. Изен но буре ва мизу ни нагасоу. Нани ка ханаси га ару но де ареба, киите яранаку мо най. Уа, суттоку уэ кара месен да. Прежде чем я продолжу, позвольте мне выразить свою волю. Для меня большая честь стоять здесь перед вами в вашем высочайшем блеске. Нарухудо, доуши де атта ка? Хикари, снавачи кидок но эко. Кисама, джитсу ни чуги де ару зо. Ии даро, мото кара ватаси но хонин ва кисама но хинкаку о тамесу кото. やはり貴様もその道を歩むものであったか。試してたのかよ。回りくどいやつだな。うん。礼儀作法については合格だ。この短期間でよもやここまで進歩するとは。その言葉遣い、一体どこから学んだのだ。Мне посчастливилось использоваться знаниями дорогого друга.Под руководством дорогого друга и опираясь на классиков, мне удалось усовершенствовать свое поведение. Наруходо, соумэ да на. Мондо но гуминдомо то крабе, джицу ни ицзай де ар. Кидок но кетто де ареба, муген но мирай га атта хазу да. Со да, ойра тачи темияге о... ご飯、些細な贈り物をどうぞ受け取ってください。なんと、これは漬け野菜肉炒め。外面を取り繕っただけでなく、しっかりと内面も磨いてきたか。今の若者でもやろうと思えばできるではないか。ちょうど長いこと食べていなかった。いや。食事の時間だ。ありがたくいただく。オッケー。おお、香ばしい。やはりこの味だ。変わっていない。この酸っぱさ、これこそが貴族にのみ理解できる味である。そうだ、かにし。そんなに言われると味が気になってきたぞ。いいだろう。貴様たちの誠意は受け取った。ここまでしたのは何か私に用事があるからなのだろう。До меня дошли слухи, что у клана Лоренс есть грандиозный план. そこまで知っているのか。それは我々一族の機密。Я хочу протянуть вам руку помощи.Я хотела бы предложить свою скромную помощь аристократии. Хм. И дару. Сонно рейги сахо, шоурай юбоу на ицзай де ар кото ва мачигай най.
信頼に値すると見た。では私について来い。ちょうど今人手が必要だったのだ。遠方から来た共に会いに行く。彼らならローレンス家の栄光を取り戻す手助けをしてくれる。礼儀作法だけでオイラたちを信用したのか。Думаю, нам нужно быть осторожными. Возможно, это то, что больше всего ценят старые аристократы. Са, цейте куй! Соре де нани мо камо вакару. Да-да. Айц га иттета но те Фадюй жа най ё на. Моси Фадюй ни баретара тайхен да. Нани ка тайсаку ва ару ка?それ。はっ。わめきなさい。はっ。それ。よっ。水中玄関。結霜せよ。はっ。Да уж. Когда соберу нормальный сет артефактов, она просто реально будет уничтожать. Стой! Хаяк! Умен, Кюэ. Это ж... Вам их на сай! Стой! Так!Ниблер, в смысле? Ну, половинчик. Ну так она реально выносит. Неплохо. У нее... Ну, Лукамус еще бы дать ей вообще отлично было бы. Тут, собственно, вот с этим мечом она хорошо выносит.А, Ниблер, понятно. Ну, если что, Твич идет. Оя? Доусте маску? Я не хочу, чтобы меня видели незнакомцы. Только аристократы могут носить маски. Содана.あやつらの実力が相当なものであろうとも、モンドに…そうなれば、確かに容易に正体を晒すべきではないな。お前の機転が効いたおかげで、怪しまれずに済んだな。では、引き続き進もう。彼らには、貴様が私の客人であると説明しよう。私たちに賛同する者はたくさんいる。すぐに会えるだろう。少し前にセピロス騎士団の人間がこの場所を片付けたと聞いてな。モンドではやはりここが隠れるにふさわしく土地も開けている。ボロくて貴族の品格にはそぐわないが、それも我慢するしかあるまい。っていうか、もう少し早く歩けないのか。無論お断りだ。貴族はいついかなる時も優雅さを保つ必要がある。落ち着きがなければみっともないからな。オフも пока что час прошел успешного прохождения. Обычно они по два часа. Плюс-минус. やっぱりファデュイだ。Это зависит, были на час.城内でよく見かけるからな。相当な実力者だろうなって思ってたんだ。ただの野蛮なよそ者だ。努力はあるが教養がない。まあ取引の対象としては利用価値があるがな。
待った、この者たちは。話す必要はないと思うが、私が連れてきたんだ。客人に決まっているだろう。客人に無礼を働けばローレンス家からの咎は避けられないと思え。кстати, да, там Борис. Борис Бритва. しかし、このことは機密中の機密。用心に越したことはない。貴族の行いを貴様が指図するな。これ以上の無駄口はごめんだ。道を開けろ。偉そうに。こいつに何ができるって言うんだ。わかった。入れ。貴族のメンツって便利なんだな。当然だ。これが名声という力だ。前世紀であれば、貴族に対しあんな言葉遣いで話すなど言語道断だった。貴族の目配せ一つで人の生死を決めることだってできた。その栄光もいずれ私が取り戻す。こいつどこかで会ったような。こいつは信用できないものを勝手に連れてくるのはやめてもらいたい。私の新たな盟友だ。ローレンス家の名に誓って彼女を信じてもらって構わない。Рад знакомству。我々の計画は機密なんだ。部外者を参加させるわけにはいかない。それに最近、騎士団に外の人間が加入したと聞く。モンド周辺で活発に行動しているらしい。それはありえない。彼女は旧貴族の礼儀作法にも詳しい。私も彼女に敬意と信頼を表す必要がある。騎士団の人間はこの種のことを否定し続けてきた。こんなにも完璧に礼儀作法をわきまえるなど絶対に不可能。その小さいのも。オイラがどうかしたか。もういい。私の言うことすら信用できなくなったのか。誰のおかげでモンドで行動できているのか忘れたわけじゃないだろうな。ローレンス家の支援がなければとっくに騎士団に追い出されていただろう。貴様は私の友を侮辱した。今すぐ心から詫びてもらう。わかった。あんたがそこまで言うならもう何も言うまい。本題に入ろう。約束していたモンド城の防衛地図は持ってきたか。ああ、当然ここにある。どれどれ、なんでこんなに見づらいんだ。線がくねくねしている。それにこの四角や丸はなんだ。なんだと。それは私が長時間かけてコツコツと書いたものだぞ。それにそれは四角や丸ではない。セピロス騎士を表すマークだ。まあいい。見づらいがどうにか理解はできる。この情報が正しいという保証はあるんだな。当然だ。安心するがいい。それとローレンス家の旗を騎士団本部の屋上に掲げる約束を忘れるなよ。あの建物の所有権並びにこの町全体の管理権はローレンス家のものだ。ああ、互いに利のある取引なんだ。利益の駆け引きをするつもりはない。この情報は存分に使わせてもらう。そうだ、外交に影響を及ぼさないためにもいかなる場合でも我々の身分を明かさないでくれ。安心しろ。このことは私と貴様、そして私の友人のみが知ることだ。その時が来たら私は騎士団本部の屋上からモンドに対する奴らの軟弱な統治を批判してやる。全ての市民は今一度このローレンスに屈服するのだ。帰ってきた。私は帰ってきたぞ。最後に一つだけ忠告だ。軽率な行動はよせ。ではこれで。ではこれで。急にどうしたんだ。
Нет смысла больше притворяться. Оба кончены. Мондо-жо Сепирусу Кишидан Эйо Киши! Состе соно сайконо накама! Паймон! Омае тачино джакна кейтак во учкудаки ни китазо! Это было сильно. Я думаю, они все поняли. О! 私を騙しただ。我々が誇る礼儀作法という噂で私の信頼を騙し取ったのか。そういうことを盲目的に信頼する方が悪いんだぞ。長きにわたり計画してきたのにこんなことでバレるなど。待っていろ。はあ、やはりこうなったか。最初からこんなバカな貴族を信用すべきじゃなかったな。しかし情報は確かに手に入れた。時間を無駄にはできない。あいつら別々の方向に逃げたぞ。中は行き止まりだったはず。先にファルイを倒して、それからシューベルトを捕まえよう。動くなよ。いやいや、ジャッジメント。はい、運命を起こして。タイムもようにさまろじゃん。扉が開いたぞ、早く。オープン。放せ、自分で歩ける。どうやら間に合ったようね。確かにファデュイがたくさんいるわ。あれ、君もここにいたの？調査は終わった？あ、не успешно。Быстрее, чем я ожидал。まさか。こやつの礼儀作法は全部お前が教えたのか。しかしお前はそんなこと気にもしていなかったはずだろう。それに一族のしきたりを部外者に教えるなど言語道断。ああ、そんなこともあったっけ。それで、そうしちゃいけない理由でもあるの？お前は一族のタブーを犯した。私がずっと準備してきた計画を台無しにしたんだぞ。おじさんがすごく力を注いでいたのは分かっているわ。でもこれはやってはいけないこと。もちろんそれくらい知っているはず。セピロス騎士として見過ごすわけにはいかない。まだセピロス騎士などと、んたわけが。いいか、私はお前の叔父だ。お前はローレンス家の人間で、一族の栄光を取り戻すことに専念すべきなんだ。今ならまだ許しを請うチャンスをやろう。そこのセピロス騎士を全員やっつけて私と来い。そうすればお前のために話を通し、やり直す機会を与えよう。ちょっと意味がわからないわ。セピロス騎士にセピロス騎士をやっつけろって？もう一度言う。お前はセピロス騎士などではない。我ら一族の末裔だ。ローレンス家の血が流れている貴族だ。一族の意志に従わなければならない。Мне кажется, или вот в этих сценах тут работа с камерой какой-то стала другой. でも今の今まで более часто меняет ракурс и постирается подобрать интересные ракурсы и так далее. お前、大逆無道なやつめ。怒るべきなのは私の方だと思うけど、自分がローレンス家の一員であると知りながらモンドの安全を脅かすことをしようとしているなんて、一体どれほどの人に迷惑をかけるか。そしてこのことを鎮めるために私がどれほどの人から恨みを買うか考えたことある？私に説教しようというのか、この私に。そうよ、説教しているの。おじさんが最も大切にしているローレンス家の名においてね。私はおじさんが言っていた栄光の時代を経験したことがない。それに対する一族の強い固執も理解できないわ。それでも物事の良し悪しを判断するくらいの能力はある。自由がモンド人にもたらす意義もね。ローレンス家は
絶対に。おじさんが考えているようにはならない。なんておぞましいんだ、一族の恥さらしめ。よもや一族にお前みたいな大逆無道な化け物が現れるとは。情緒不安定になってるぞ。優雅さのかけらもないな。何を言っているかわからないわ。彼を連れて行ってちょうだい。私と栄誉騎士はまだやるべきことがあるから。君たちが動いたということはもう決定的な証拠をつかんだということでいいのかしら。У Фату есть план обороны города. Они замышляют что-то ужасное. さっきこっそり見たんだけど、お前のおじさんがセピロス騎士の見回りルートといろんな情報を全部地図に書き込んでたぞ。Ну, редиска, это хорошо, то, что они расширили штат аниматоров, все дела, но... Может, липсинг завезете уже, пожалуйста. Тада, но джидарак на чуненка, то умотте и так, но... Масака, коко маде шючак штей та нанте. Коно иккен ва, шиккари увойте оку ва. Хитомазу, соно чизу о кайшю шимашо. Стоп, это не моя Иула. Верните мне мою, это не тот меч. Давай, Виктор, спокойной ночи. G-Flame, ну да, среда. Скоро выходные. Лёд.死の聖者。
わめきなさい。よいしょ。粉々だよ。И что и где именно мы активировали? Где-то наверху, да? Там тоже вроде нет. Внизу, что ли? Тоже нет. А, понятно. コピーを作られたかどうかまではわからないけど、少なくとも彼らの操り人形であるおじさんがいなければモンドに攻め入ることも容易にできないはずよ。パデュイがお前のおじさんを頼る必要なんてあるのか？確かに。でも操り人形を通してモンドを支配するのではなく、単純に攻めるだけならこんな回りくどいやり方をしていなかったと思う。いかにファデュイでも今すぐ攻め込んでくるとは思えないわ。そうなったら彼らの相手はモンドだけにとどまらないもの。Я тоже так думаю. Это как ставить телегу впереди лошади. とりあえずこのことは私から代理団長に報告しておくわ。きっと彼女がきちんと処理してくれるはずよ。Кстати, почему ты последовал за нами сюда? そうだぞ。現れるタイミングがバッチリだったぞ。それは以前私の追っていたファデュイを君たちに撃退されて手柄を奪われたでしょ。だから今回は君に復讐するために来たのよ。手柄を奪われたのなら奪い返すってね。План обороны Манштата это твоя месть? В таком случае мы квиты. ここまで長い時間一緒にいるとお前の話もだんだんと分かってくるな。本当はうすうす気づいてたんだろ。こっちに何かトラブルが起きるかもしれないって。あ、一緒あの、あのおなすパーティー。どうやったら、まだ。それで、オイラたちとお前のおじさんを心配して、正体を引き連れてきたってことだよな。復讐しに来たの。勝手に私の意思を曲げないでちょうだい。だだ、かにしな。でも小さいの。見た目は賢くなさそうなのに、意外と頭が働くわね。この恨み覚えておくわ。見た目は賢くないってどういうことだ。二人ともこれで私たちは深い敵同士になったわね。覚えてなさい。君たちが灰になっても絶対に忘れないんだから。Как это делает нас заклятыми врагами? おう、かかってこい。その息よ。
じゃあ私は地図を騎士団に持って帰るから、後のことは私に任せて。あ、また会おうな。もちろんまた会えるわ。次会うとき、私をがっかりさせないでよね。Чё, всё? Глава первая. Всё пройдено, сколько это заняло? По записи 1:25. Я думал на полноценные 2 часа, но ладно. О, хватит ещё на одну крутку. Да, чуда не случилось. Ну, тогда как бы все. Да. Ждем следующую порцию контента. Хотя у меня еще встреча с Нуэл, вторая часть не пройдена, и с Барбарой, и Беннетом, и Чугуном. И куча сайдов, заняться есть еще чем когда-нибудь потом. Ну, как вам Еула или Еола и ее история? Довольно интересно, забавный, забавный персонаж, скажем так. У нее интересный характер, а сама интересный персонаж. Обычный. Так. Я думал, она будет какой-то более такой серьезной и вся такая недоступная. Оказалась довольно забавной и прикольной. Да ладно, на этом тогда все. Продолжение следует. Ждем дальнейшего контента, пока я займусь еще как-нибудь, как-то время, но уже сегодня, встречами с Нуэль и всеми остальными.